Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Illit nunatsinni equngasutut suut isigisarpigit, qanorlu akisussaaffik inuiattut ataasiakkaarlutalu tigusinnaavarput, unnummut naggataagallartumik aallakaatitsinninni tamanna sammissavarput, isersimaqatigivakkalu Rosannguaq aamma Kimmernaq, tikilluangaaritsi. Qujan. Taanna sammisassatsinnik ingerlaannartumik saariarutta inuuneq nammineq akisussaaffigaarput. Taanna illit Kimmernaq qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Tassami ila inuugatta uagut inuunitta sinnera, qanoq, imminut inooqatigisussat, soorunalimi inuit allallu. Taamaammat uanga nammineq inuunera akisussaaffigaara allat akisussaaffiginngilaat inersimasunngorninni, soorunalimi meeraaninni taava angajoqqaama akisussaaffigivaanga perorsarnissannut. Kisianni tassa nammineq imminut nammannissamut taanna akisussaaffik pingaarutilerujussuuvoq inuttut. Rosannguaq, illimmi? Tassa isumaqatigivara taanna imminut napatissinnaaneq, inersimasunngoraanni anguniarneqartussaassoq. Meeraanermiilli akisussaaffimmi immaqa tunineqallattaalluni inersimasunngornissamut piareersarluni, inersimasunngoraannilu imminut napatissinnaaneq. Nammineq akisussaaffigivoq. Kimmernaq, illit massakkut erinarsortartuuvutit taavalu isiginnaartitsisartuullutit aamma taanna ilaatigut nalujuaannarpoq qaqugu tullia akissarsiarissanerlugu immaqaluunniit amerlanertigut ukioq naallugu isigeriarutsigu. Taanna arlaatigut aamma saqqummiuteqqammerpat sipaallaqqissorujorujussuuvutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, tassa taanna aalajangeqqaarama makkuninnga suliaqarniarlunga tamatigoortumik eqqarsarsimavunga. Aamma taamaaliunnginninni suliffeqarpunga ukiut 13-it Air Greenlandimi. Ilinniartunngunnginninni aningaasanik sipaareerpunga pissutigalugu siunissami inuunera nalunnginnakku qaammatimut, qaammammut isertitakka assigiinngittartussaasut. Taava tassa taamatut piareersarpunga. Taavalu inuuneq uannut nuannersoq isumalik uaniinnerugami massakkut sulianni. Taamaammat aningaasatigut imminut nammannissanut aamma qaammatini pissaqarfiunngitsuni taanna qulakkeereerlugu taamatut aalajangerpunga. Unami iserfigilaariarutsigu arlaatigut soorlu immaqa ilinniartuuninni sipaarnerpaarpaarpaaffinni qanoq iliortarnikuuvit? Suminngaanniit aallartissuunga. Tassami ila nammineq illoqarpunga. Qinnunngisaannarpunga, peroriartorpunga, taanna kingusinnerusukkut uterfigisinnaavara, kisianni peroriartorninni una sungiusimavara aperinngisaannarnissara oorimik. Nalunngilara aatsaat suleqqaartillunga oorimik pisussaallunga. Taava ukua sipaarnerpaarpaaffinni soorlu ila immaqa qaammammut 2000 kronit inuussutigisarpakka ukiorpassuit ukiut marluk. Ilaatigut annerusarpoq, ilaatigut minnerusarpoq. Soorlu pisiniaraangama assersuutigalugu taava akikillisat pisiniarujussuarlunga. Taava ullut tamaasa pisiniarnanga. Timivisiarsiguma nalunnginnakku affaa oquttussaasoq, qerititsivimmi ikereerlunga. Soorlu tamakkuarsuit siunnersuuterparpassuit assigiinngitsuusinnaapput kisianni tassa taanna ila qinersineq unasiguma, unnugu neriartoruma, 300 kroneruma, 300 kronit taakku sapaatip akunnera sinneranut inuussutigisinnaavakka. Taamatut aperiuaannaavillugit allamimmi oorimik pisinnaannginnama. Kisianni soorunalimi taava saniatigut ila imminut pilersorniaruma sulissuunga, suliassarsiussuunga. Kisianni tassa taanna imminut napatinnissaq pingaartittuaannaavippara. Rosannguaq, illimmi massakkut ukiorpaaluit ilinniartooreernikuuvutit, marlunnillu aamma meeraqarlutit. Taanna ilinniartuuninni qanoq, sunartaa pikkunarnerpaajunikuua naak akisussaaffik tamaat nammineq paarigaluarlugu? Ima ilinniarnerma ingerlanerani aqqusaakka assigiinngitsorpassuit aqqusaarsimavagut uigalu massakkut. Marlunnik meeraqarpugut. Meeqqagullu tassani mikipput, Emili ataatsimik ukioqartoq ilinnialerpunga saqisooreerlunga Kimmernatut. Ima kisianni una SUC-aqarpugut marluulluta uigalu. Saniatigut kisianni suliffissarsiortarsimavunga atuareernerma kingorna. Taanna allanut isumalluuteqannginnissaq aningaasat tungaatigut pigiinnarusukkatsigu aamma. Soorunalimi angajoqqaatta imaassinnaasoq ilaannikkut atukkersinnaasaratigut kisianni una akisussaaffik, nammineq akisussaaffeqarnissaq oorit aningaasat atornissaannut paariinnarusullugu suliffissarsiortarsimavunga Tele-Postimi, Visit Greenlandimi saniatigut sulillunga ilinniarnera naammassisimavara. Taava sunartaa illit taamatut ilinniartuuneq sunartaa pikkunarnerpaajunikuua? Tassa taanna akisussaaffeqarneq ila tunniusimaannaavittariaqarneq ilinniakkamut aammalu kisianni meeqqamut aappamullu. Piffissaq annertoorujussuaq Ilisimatusarfimmi atortarsimavarput. Sakkortummat kisianni aamma angerlarsimaffimmi pingaartillugu meeqqamut aappamullu qanoq tunniusimanissaq aamma saniatigut, tassa nalimmassarniarsaralugu taanna. Taavami una iserfigeriarutsigu ilaatigut soorlu una aqqusaarnikuusimassavarsi, piisaaginnarsinnaanngilasi, aningaasaqarnersi taamatut qaammatip sinnera, sapaatip akunnera sinnera nammineq inuussutissaqarniarussi. Taava illit qanoq pingaarnersiuisarsimavit? Pingaarnersiuisarsimavunga immaqa tassami soorlu uiga aavartarsimavoq aalisariarluni suliffimmi ilinniarfimminninngaanniit qaaqquneqartarnermi. Taava nerisassat taakkua kalaaliminiunissaat ilaatigut pingaartittarsimavarput ingammik uima. Ukulu taava sinneri pisiarisartakkagut pisiniarfinni tilbudiniujaasilluta aviisikkut pisiarisarsimavagut. Meeqqat atisaanik ningiukkut aanaakku ikiuuttarsimapput allallu. Taava Kimmerneq, una iserfigeriarutsigu soorlu ilinniartuunerpit ingerlanerani aamma nammineerlutit aningaasatit taamatut paareqqissaarlugit ilaatigut feeriartarsimavutit nunallu allat assigiinngitsut tikillugit. Taamatut angalasinnaaninnut qanoruna iliortaravit taakkununnga aamma inissaqartitsillutit? Uani ilinniartuuninni, uani feeriarnikka uanga atatippakka isiginnaartitsisartutut qaaqqusaaninni taava iluatsillugu soorlu taava billetsi atorluarlugu Islandikkoorniaruma siusinaarlugu Islandimukarlunga taava kisima. Taava ila feeriarninni aamma pisariaqartinnginnakku suna tamaat luksuunissaa tassami pigissaarneq ila tassami. Taava akikitsuaqqamik najugaqariarluni, immaqa pingaartinnerullugit, okay, ullaaq ulloqeqqanut unnukkorsiorneq sangumat restaurantini akisoorujussuussooq, taava najugaqarlunga soorlu makkua igaffittalinni akikitsunik, taava ullaakkorsiorsinnaallunga tassani nammineq sanaannik ila mamarnerusunik immaqa. Soorlu assigiinngitsut kisianni angalanissaq pingaartittorujussuunikuuara aamma siornatigut ilinniartuunngikkallarama aamma massakkut kingorna immersuisarmata taakku. Kisianni tassa taanna peqaraangama, ooriuteqaraangama, siornatigut ila peqarluarnikuuvunga, aamma massakkut amigaateqanngilluinnarpunga. Kisianni taanna peqaraanni taava imaanngilaq 10.000 kroniuteqariarama taava massakkorluunniit atussagikka. Ila, okay, ukununnga inuussuteqarsinnaavunga taava qaammatip tullianut sipaassuakka. Ila immaqaluunniit ukiup tullianut. Immaqaluunniit ukiut marluk tassami. Suu. Taanna. Qujanarujussuaq. Massakkut erniinnaq taakkua uterfigeqqissavagut. Maanna Hansiukkup isumaaniit nunatsinni equngasinnaasut pillugit ilanngutassiaq takulaariartigu, takanna. Hansiukku, illit inuiaqatigiit ingerlaasianni arlaatigut suut ulluinnarni eqqarsaatigisarpigit equngasutut? Isumaliutigisartakkakka assigiinngitsut soorlu suliffeqarfiit immaqa qiviaraanni aqunneqarnerat aammalu Namminersorlutik Oqartussat aqunneqarnerat, kommuneqarfiit ilaatigut ingerlatitaanerat tamatigoorluinnaqqissaaq uanga isigigaangakkit isumaqartarpunga pissutsit tunngaviusut atorpallaarnagit oqarluaannarluni qallunaat periusaat atorneqartarnerat nunatsinnut nalitoorujorujussuuvoq inuiaqatigiinnut aningaasaqarnikkut aammalu ingerlaniarnitsinnut akimmisaartinneqartuartarnerput. Tassuuna equngasut annertuut isigaara. Arlaatigut soorlu assersuuteqarsinnaavit pissunik suliffeqarfiulluunniit iluani assersuummik ataatsimik tigusisinnaavit? Soorlu assersuutigisinnaavara suliffeqarfiup iluani arlaatigut immaqa oqaatsitigut aammalu kulturikkut qanoq apuaartoqartarpoq ersinngitsuusaamik. Nammineq aamma aqqusaartarnikuuakka inuunermi sivisuut ingerlanerani. Suliffeqarfinni assigiinngitsunik misilittakkanni naapittuartarnikuuakka soorlu oqaatsitigut aporfiit annikitsuaqqat isikkoqaraluartut ataatsimiinnerni soorlu ataatsimiileruttagooq inuit 50-iulluta qallunaat pingasut isersimappata. Taava ataatsimiinneq automatiskimik qallunaatut ingerlalertarpoq. Taava ukua kalaallisuinnaq oqaasillit aammalu oqarsinnaagaluarlutik oqarusupparpallaarneq ajortut inuit amerlasuut akornanni soorlu qallunaatut oqaasissaralugu uneqartarput. Piffissap ataatsimi isigigaanni sivisuumik isigigaanni taamaattorpassuit taqissutaasarput suliffinni assigiinngitsuni pissutsinik equngasunik uparuartuinissamut uneqartitsiarlutik. Ilaatigut pissutsinut equngasorisatsinnut soorlu ilaatigut oqarnittut qallunaanut ilaatigut systemi tulluartoq atortinniarsarineqarpoq. Kisianni uagut equngasut takugaangatsigit uparuagaangattalu qallunaaluartutut ilaatigut inissinneqartarpugut. Taanna illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Tassa assigiinngitsutigut apeqqutaanerpaajusarunarpoq qanoq pissutsit qanoq ilineranni taamatut oqariartuut saqqummiunneqarnersoq. Immaqa kisianni isumaliortarpunga soorlu taakkua pineqartut kulturitsinnut ilisimasaat annikeruttormat, oqaatsitsinnut ilisimasaat annikeruttormat mata. Taava soorlu arlaatigut uparuartorneqarneq immaqa sungiusimanngilaat imaluunniit killormorluinnaq imminut illersorniarlutik aallartittarput matullutik. Taava isuma taanna annillugu sukkanerpaamik taamatut isummersorneq unitsinniarlugu. Taamatut illit uparuaanerit oqarfigitillutillu, hee, qallunaaluarputit taamatut oqaaseqaravit. Illit qanoq akissagaluarpiuk? Immaqa imatut akisinnaavara eqqissillutit saaffigigikkit taama oqarfiginngilakkit. Anguniagara uaniippoq kalaallisut oqaatsitta pingaaruteqarmata maani nunatsinni inuussutigigatsigit, pinnguutigigatsigit, taavalu avammut kiinnernitsinni inuiaqatitsinnut oqaatsit taakkua atoratsigit allallutalu nipilersuusiorlutalu isiginnaagassiortarpugut kalaallisut oqalulluta. Taakkua ataqqineqarnerat ataqqilaaruk, aammalu paasilaaruk qanoq sapernartigisut illit paasisinnaannginnakkit taakku oqaatsit. Illit pillutit maani uagut nunatsinniinngilagut, illit uagut pilluta sullittussaavatsigut. Eqqissilluta taama oqassaanga. Hans Jukkumut isummersuutinullu qujanarujussuaq. Kimmerna Rosannguarlu takullusiuk qanoq eqqarsarpisi? Ja, Kimmerna? Ajunngilaq, Rosannguaq siullersoq. Ja. Ilisarnartoqarpoq soorunami. Ukua soorlu nunasiaataasimanerup kingunerani sumiluunniit immaqa taanna aqqusaagassaavoq kulturit marluk aporaattarnerat. Una Hans Jukkup eqqartugaa, soorlu 50 % imaluunniit inuit 50 kalaallit uaniippata qallunaallu pingasut, taava qallunaat tamaat ingerlanneqassasoq. Taanna immaqa uagut tassa kisussaaffitsinniipput eqqartoriikkatsitut allanngortinnissaa. Uagut piumasarisariaqarparput ataatsimiinneq kalaallisut ingerlanneqassaaq amerlanerugami kalaallit maaniittut imaluunniit illutungaani qallunaatut amerlanerummata. Taanna allanngorniarpat uagut nammineq akisussaaffik paarivarput oqarnissatsinnut taamatut. Kimmerna? Isumaqatigiissupilorujussuuara. Aamma Hans Jukku isumaqatigiissorujussuuara, ila uanga taaksorsuutigisarpakka taakku allaaserinnittarninni tamakku naleqqussartarnerput killormut. Ila. Aamma uku aamma eqqartorpaat soorlu naleqqussakkat Danmarkimi soorlu, assersuutip massakkut socialimik taakku meeqqat ajornartorsiut. siuteqarpugut kommunitsinnit maani. Taakkua Danmarkimi atortakkat nunatsinni meeqqanut qallunaanut meeqqanullu kalaallinut, inuiaqatigiit assigiinngitsut pilussuupput. Kisianni kikkut tamarmik ajunngitsumik siunertaqarlutik kiuiniaraluarput. Kisianni kukkunertigut. Taamaammat Rosannguaq aamma oqarneratut taanna, uagut taanna nukittorsarnerusariaqarnerput aamma soorlu oqaatsit tungaatigut sapillisaarnerusariaqarpugut. Kisianni nalunartorujussuuvoq aamma oqaannarluni. Uanga ulluinnarni aamma taanna naapittuaannaavippara, ila oqaatsit ajornaquteqanngitsumik uanga kalaallit qallunaatullu atorsinnaariarakkit. Taava imaaliallaannaq nuuppallattarsinnaavunga. Kisianni ilaatigut aamma soorlu apeqqutaanersumiinnersunga, taava ilaatigut aamma kalaallisuinnaavik oqalussinnaasarpoq. Kisianni sapillisaarneruvoq. Apeqqutaaqigami kikkut. Suu. Taanna ilaatigut sapillisaarnerusariaqartarpoq nunatsinnilluta ilaatigut oqaatsit una atuinnarnissaannut soorlu assersuutigalugu katersuiniartoqarpat, susoqarpalluunniit appisimaartoqarpat, ila namminerluunniit oqaatsit namminneq atuinnarnissaat qallunaartaqaraluartut. Ilaatigut sapiisernertut allaat inissisimavoq. Taanna illit qanoq kimmernera eqqarsaatersorfigiviuk? Tassami uagut kalaallit ataqqinninnermut, ila. Una soorlu Arnannguaq nakorsaq Danmarkimi qallunaaq tikeqqammersoq nunatsinni oqalutsissaqannginnami kalaallisut ilikkartariaqarnera. Naak sakkortugaluartoq taanna inunnik ikiuiniartoq oqalutsissaq, kisianni taakku allatut tornaqimmut kalaallisut ilikkarpoq. Ila aamma uagut pikkoriffigissariaqarparput taanna aperalugu illit kalaallisut ilinniarusussaguit qanoq ikiussuakkit. Illit suna iluarinerussuiuk, qanoq ilioruma. Tassanertaatigut aamma uagut akisussaaffeqarpugut. Kisianni tassa taanna nalinginnaasutut tigusarneqarnera uagut qallunaattut oqaluttariaqartugut. Taanna ukua kiggisimaartut assut paasinarpoq, ila eqqumiippoq maani nunatsinni. Unami eqqarsaatigeriarutsigu massakkut 70-ikkunniilli arlaatigut angajoqqaatta ukua sorsuutiginikuuaat, ila nunaqavissut nunatsinnillu taanna assersuutigalugu namminiilivinnissarluunniit. Ullumikkumi eqqarsaatigalugu qanoq inuttut ataasiakkaatut iliorsinnaavugut, Rosa? Taanna tassaavoq aasiit akissutissara akisussaaffeqarneq. Ila akisussaaffimmi tigusanngikkutta qanoq isilluta siumut ingerlassagatta. Oqaluinnarluta iliuuseqarnatalu allannguisinnaanngilagut. Una imminut uanga assersuutigisinnaavunga, oqaluinnarlunga nikinnaviannginnama ila ilinniagara tallitsittaqattaarusaarpara, aallaqqaammut taanna takorluunngikkaluarlugu ilinniagartuunngussallunga. Kisianni paasisat amerliartuaartillugit aamma piumassusininnartarami, inuiaqatigiinnut tunniussinnaasat amerliartortillugit ilinniarusussuseq annertooq aamma takkukkiartortarami. Taamaammat tassami ilinniarneq imaluunniit akisussaaffimmi tigusineq ilinniarnerusariaqanngilaq. Ima uninngaannannginnissaq tassami pingaaruteqarsorivara uanga ingerlaqqissagutta. Ja. Kimmerna illimmi qanoq eqqarsaateqarfigiviuk tamanna? Qanoq ataasiakkaatut iliorsinnaavugut? Una akisussaaffimmut nuutsissagutsigu taava. Ila una aamma pisuutitsisarneq. Ila taanna oqareerpunga uanga inuunera nammineq akisussaaffigaara. Soorlu assersuutigalugu ullaakkut inuk suliartunngitsoortoq. Itersaatigaana imaattoq ikinngitsoorami. Nå, kia taanna akisussaaffigivaa? Itersaat ikinnissaq tullissaani inortuinnginnerussagavit. Immaqaluunniit imatut pisoqarpoq. Uanga pisuunngilanga unaana pisuusoq. Ila taanna sumut atussagatsigu. Kinaluunniit pisuugaluarpat, kisianni taava uanga qanoq iliuuseqarsinnaavunga. Uanga taanna pingaaruteqartorujorujussuartut isigivara assut. Taava assersuutigalugu taamatut una pisuutitsisarnerit immaqaluunniit taakku isigeriarutsigit, qanoq ajornarpaaffissinniluunniit inissisimagaluaraangassi. Qanoq eqqarsartarpisi taava? Kimut pisuussut tunniunniarsarisarpisiuk? Immaqaluunniit kimiinnerusarpat pisuussut? Rosa. Uinni. Nammineq taanna akisussaaffigivarput kukkussuteqaruma uanga nammineq taanna aaqqinniartussaavara. Kukkussutikka qimarratigisinnaanngilakka, arlaatigut angummattussaapput. Taanna nammineq aaqqinniarnissaa, sooruna taamaasiorsimasunga, susimagama una taamani taamaattunga, massakkut taava taamaaseqqinnginniaruma suna aaqqittariaqarpara. Ila pitsanngoriartuinnavinnissaq inuunerup ilarivaa, ila ilinniutaapput ullut tamaasa. Ima sunaluunniit ilinniutaavoq nikiffimminngaanniit tullissaanut ingerlaqqinniarutta arlaatigut ilikkagaqarsimasussaavugut aamma. Taamaammat taanna nammineq kukkussutigisimasat nammineq akuerinissaa ingerlaqqinnissarlu pingaaruteqarpoq. Uanga isummanni. Tassa ilumut isumaqataaqqipput, tassa isumaqatigiittut. Kisianni una aamma ila kamaleqqaaraangatta arlaannik nuanniilluteqaraangatta. Uunga tunngaveqarpoq, unarsuaq taamaalioraminga kamannaaq. Naa, taamaaligami. Taava eqqarsaatigillualerlugu nammineq. Soorlu imaat. Iioralerlugu noo. Sungamaana uangaana qanoq iliorsimagama taamatut pineqartunga. Aamma tassunga saatsittussaagami ila eqqarsaatigilluaqqilaarlugu. Sooruna taamatut uanga iluaanngigukku taanna, taava uanga qanoq iliuuseqassuunga. Ingerlaannaq imaanna ajorpugut. Aap, uanga nammineq pisuugama taava qanoq iliussuunga. Ila. Tassunga killittarpugut taava. Ila, kisianni una susoqaqqaartarpoq. Taava aamma taanna kukkuffigut eqqumaffiginissaa ammanissarput, soorlu inuuneq tamaat ilinniarfiuvoq. Illit ilisimatusarputit illit ilinniagaarni. Kisianni inuuneq suna tamaavioq, suni tamaani, sutigut tamatigut ammasariaqarpugut imaannginnattami inuit suni tamani ilisimannereertut. Taamaammat taanna aamma akerliugaluarluta paasiniarsaralugu sooruna inuk imatut qisuariartoq taanna. Imaluunniit iliuuseq sooruna taamatut isumaqartoq uangalu sooq taanna piffissaqarnissaq taanna ammanissaq, tusarnaarnissaq, paasinninniarsarinissaq. Qujanaq, erniinnannguaq taakku aamma uterfigeqqissavagut. Maanna aamma ilanngutassiamut saaqqilaassaagut, pissutsit equngasinnaasut ilamininnguit takulaariartigu, Heidi takanna. Heidi, illit suut eqqarsaatigisarpigit inuiaqatigiinnitsinni equngasut immaqaluunniit qanoq misigisaqarnikuuit? Equngasut nunatsinniit uanga isumaga malillugu arlaliupput. Kisianni nammineq misilittagaqarfiginikuusara, nammineq takunikuusara, immaqa sakkortunerpaaq sunniuteqartoq uanga nammineq inuttut, uannut. Tassaavoq oqarluaannaraanni qallunaaq nunatsinni tikittoq, nunatsinniinnikuunngisaannartoq, pisortatut atorfittaarluni, aqutsiseriaasia takunikuullugu, iluaqutaavallaanngitsoq, ersinngitsoq, akooqataanngitsoq, kingornalu tusarlugu tassaniikkunnaariarama, soraarsimalluni immaqa katillugit ukiut ikittunnguit maaniinnarnikoq. Maaniinninni kursuseqattaarluni, qanoq qallunaatut CV-a, atorfeqaraluarluni imaluunniit maani tikikkami, allatut atorfeqarnikuulluni tassuunga pisortat tulluarpallaanngikkaluarluni, ilinniaqattaarluni nunatsinniinnerani Danmarkimullu uterluni tusarlugulu pisortatut qaffasissumik atorfittaarnikuulluni. Tassa ima paasillugu maanga nunatsinnut nuukkami atorfinikkamilu qaffassapallariarluni aammalu ilinniakkat kursusit assigiinngitsut tigoorapallariarlugit nunatta akiligaanik maaneeriarluni nunaminut uterami atorfikkaanngorsinnaasimalluni. Nunaqavissutut uagut suna eqqumaffigilissallugu pingaaruteqarpa? Assigiinngitsorpassuussinnaapput kisianni uanga, tassami inuinnaagatta tamatta maaniittussaavugut, qallunaajugaluaruilluunniit kalaaliugaluaruilluunniit, savalimmiormiuugaluaruilluunniit, islandermiuugaluaruilluunniit, sumiuugaluaruilluunniit, kisianni ataqqeqatigiinneq uanga taanna pingaartittorujussuusarpara, uanga una kusagisarpara soorlu qallunaat nunatsinniinnikuut qanoruna, de har meget at give ilaa. Taavalu akooqataalluartartut taakkua ataqqisorujussuusarpakka. Naligiit isigisarpakka kalaallinut nunaqqavissunut. Kisianni qanoq Mianersuutassaavoq ila uagut inuinnaaginnarnerput taanna misigissutsinik ulikkaartaratta, kamannaveersaarneq, kamattarpugut eqqunngitsumik pigaangatta, kamanngikkutta oqariartuutigut ilaannik sakkortulaartarsinnaapput naak qanoq, taama sakkortutigisumik pinianngikkaluarlugu kisianni ersersartinniarlugu eqqunngitsunik pisoqarpoq ila. Isumaqarpunga ajunngilaq oqartassaagut, aamma oqartuaannartarniarpunga uanga qanorluunniit eqqunngitsumik pineqaraluaruma. Kinaluunniit taamaattassaaq. Kisianni torersumik isumaqarpunga arlaleriarlugu tassa taanna pisimasut uterfigigutsigu arlaleriarlunga taakkartorlugu pigaluarpara, ersersartippara, oqaatigisarpara inuk ataatsimut tassunga kisimi aamma arlalinnut. Iluaqutaanngimmat naggataatigut immaqa sukanganerusumik oqaatigivara. Taavalu kusanaatsumik kinguneqarluni uannut eqqunngitsumik uanga isumaga malillugu. Heidimut qujanarujussuaq isummersuutinnullu. Takullussiuk qanoq eqqarsarpisi, Kimmernaq? Tassami eqqarsariarnarpoq, nalunngilarput nunatsinni taanna assigiinngitsorpassuarnik atorfinni atorneqartoq taavalu tassami. Tupinnaqaaq inuit taamatut, soorunalimi inuuninni nammineq akisussaaffigivara aamma sulisartutut pikkorissuseq tikikkuit uanga qanoq tunniussisinnaavunga. Kisianni una atornerluilluni tassami. Imatut tikinnani eqqarsarluni. Kinaluunniit tikittoq. Qallunaat kalaallit taamaappallarnianngikkaluarlugit. Kisianni qanoq tunniussisinnaavunga. Nunap massumap Kalaallit Nunaata tuniguninga uagut skattimik akilikkatsinnik ilinniakkamik ingerlaqqiffissannik. Taava uanga qanoq utertitsisinnaavunga nunamut tassunga. Soorlu uanga ilinniarnikuuvunga isiginnaartitsisartutut, taava Kalaallit Nunaanni akeqanngitsumik taamatut ilinniarnikuugama suna uanga utertissavara. Assut eqqumiippoq taanna, tassami eqqarsarnarpoq taanna, samvittighed kalaallisut immaqa qanoq taasarpaat. Ila. Immaqaluunniit. Ja, kisianni tassa nassuiarninni paasinarunarpoq taanna. Eqqarsariarnani atornerlueriarluni assigiinnarpaa uanga maanga pulaaruma suuf tigoriarlugu aniguma ila. Taava tulliit pulaartut natermi issiassapput. Tassami. Ja. Rosannguaq, illimmi takullugu qanoq eqqarsarpit? Tassa ilumoorpoq ila una, tamatta immaqa tikittoqaraangat avataaninngaanniit imaluunniit illu arfineq-allaninngaanniit tikittoqaraangat tikilluaqqusisarpugut isumaqartaratta ajunngitsumik, ajunngitsuliorniarluni aggertoq, ila ajortuliornissamik eqqarsaateqanngitsoq. Taava imatut taamatut pisoqarsimappat Heidip nassuiaatigisaatut uumillernalaarpoq eqqarsaatigalugu taamaattoqarsimappat. Tunniussassaqarani ila aallaqqipajuinnarluni, taavalu Kalaallit Nunaannut iluaqutaasimanngitsoq. Taama qanoruna, assersuutigisinnaavakka, ph.d.-tut ilinniarpunga uanga massakkut. Ph.d.-lioqatikka massakkut Ilisimatusarfimmi, naatsorsuutigineqartarpoq immaqa naammassigaanni immaqa Ilisimatusarfimmi Kalaallit Nunaanniluunniit atorfiit uku qaffasissut arlaat tigusinnaanngornissaat. Kisianni taakkununnga tunniussinaniluunniit aallartoqarpat aamma taanna equngalaartutut isigivara. Ila, akilersorneqarpugut, Kalaallit Nunaannut tunngasunik misissuigatta. Taava aamma atorneqarnissaanut ila paasissutissiinissamut, taakkua misissuisut aamma atorneqartussaagaluarput. Aallaannarsimapputali taava suna anguarput. Taamatut nunatsinni maanga tikillutik, pappiliatertik kusassariarlugu aallaqqiinnartartut. Taakkua unitsinniarlutigit qanoq iliorsinnaavugut, aammalu una eqqarsaatigivara ilaatigut, sooq nunaqavissunik taava aningaasat atorneqanngillat. Taakkua nunaqavissut ilinniartitsigit, nunaqavissut kursusertitsigit. Taanna qanoq isilluta allanngortinniarsinnaavarput? Rosannguaq. Taamatut allanngortitsiniarutta aamma taava inuiaqatigiit ila imaattortariaqarpugut, kaammattortariaqarpugut, imatut ilinniagallit amigaatigivagut, ukua aqunniarlugit uku ilinniartut amigaatigivagut, meeqqat atuarfianninngaanniit naammassigaangamik meeqqat affaannai imaluunniit affaaluunniit sinnernagit ingerlaqqittarpugut ilinnit nutaanut. Taanna allanngortittariaqarparput meeqqat atuarfianninngaanniilli immaqa summitilerlugit ila Kalaallit Nunaat siumut ingerlaniarpat aamma ilissi akisussaaqataallusi ingerlaqqittariaqarpusi. Ila arlaatigut suugaluarpalluunniit ilinniagartuusariaqanngilaq kisianni una uninngaannarnissaq, qanoq upalungaarsimatinniarlugu immaqa taama oqaraanni, arlaatigut iliortariaqarpugut, itersaasariaqarpugut immaqa Kalaallit Nunaanni najugalinnut. Tassami ila ukua avataaninngaanniit tikittartut ikilisinniarutsigu aamma uagut illuatungaatigut tikittartut taakku atorfii uagut tigusariaqarutsigu aamma ilinniarnikkut arlaatigulluunniit siuarsaasariaqarpugut. Ja. Taava aamma una eqqarsarnarpoq ila taanna tikisitaq, kikkut periarfissaat kikkut assigiippat. Kalaallit aamma periarfissaqarsimagaluarpat oqarluni uanga uku pikkorissarusuppunga aamma uanga uumma pikkorissarfianut. Kisianni tassa taanna kalaallit aamma tunuarsimaalaartarnerata ila tunuarsimavallaartoorlutik nipikinnik tusaaneqanngitsoortarpoq. Taamaammat kikkut periarfissaat assigiippat. Soorlu Rosa taakku ila meeraaneranni ima nukittorsariarlugit. Kisianni massakkut soorlu massakkut sulisut iliuuseqarusukkunik. Ja soorunami suliffeqarfiup taanna aamma akisussaaffigivaa eqqumaffiginissaa taakkua maani najugallit, maaniittussat, aallaqqinngittussat, ila, taanna politikkikkut aaqqitassavoq soorunalimi. Isigineqartariaqarpoq ila, suliffeqarfimmi uani, okay, kikkut maaniippat, taakkua maaniittut piginnaasai qanoq isilluta qaffassarsinnaavagut. Taakkua ila isigineqartariaqarpoq aamma uningatiinnarnagit ila ineriartunngikkutta inuiaqatigiit aamma ineriartornavianngillat. Ja. Qujanarujussuaq. Aasiit ilanngutassiamut saalaassaagut. Ilaatigut equngasunut, pissutsinulluunniit equngasunut uparuagaangatta qallunaatuartutut inissinneqartarnerput pillugu ilanngutassiaq takulaassavarput, Maren Louise takanna. Maren Louise, ilaatigut massakkut oqaatigulluunniit pillugit immaqaluunniit nunaqavissuusugut, pissutsinut equngasunut isummersoraangatta immaqaluunniit iluagisooqaqikkaangatsigit amerlasoorpassuartigut qallunaatuartutut inissinneqartarpugut. Ilaatigut illit suliaqartarninni taanna aqqusaarnikuusimaviuk? Ja, siullermik atuagassiami saqqummersitsisaleqqaarama 2011-imi. Nunatta aviisitoqaaninngaanniit apersorneqarpunga, tassani aperineqarpunga sooq anu una saqqummersinneriga, saqqummersittalerneriga. Tassani akivunga, oqaatsigut aviisini ukiuni kingulliunerusuni nutsigaannartut atorneqalernikuummata uanga atuagassiaq aqqutigalugit nutsigaannarnik kalaallisut atuagassaqartitserusunnanga. Taamaammat allatat soorlu kalaallisut allanneqarnikut salliullugit saqqummersitsisalerusullunga, uku eqqarsaatigalugu kalaallisut atuarusuttartut, taavalu kalaallisut atuartalerusuttut, tassami oqaatsitsinnut pingaartitsisut salliullugit. Taava tassani allaaserisami allatorujussuaq allaaserineqarpunga qallunaatuartutut naqissuserneqarlunga. Taava ingerlaannartumik soorunami ima naqqippakka, sianerfigivakka, taamatut oqanngilanga aaqqilaarniarsiuk. Taava piumaffigineqarpunga naqqiummik nammineq allassasunga. Taamaaliorama taava illuatungileqqippaannga taamatut oqanngitsunga. Taanna illit eqqarsaatigalugu qallunaatuartutut inissinneqartarnerput qanoq oqaaseqarfigerusuppiuk? Uanga soorlu eqqarsartarpunga, oqaatsitsinnut pingaartitsineq ila isumaqanngilaq racistiuneq. Taakkujukua taamatut immaqa isiginnissimasut immaqaluunniit naqisimarusulluta, magteqarusullutik taamatut inissiisartut. Taava ima eqqarsarnartarluni sunaana annilaanganaqisoq. Kalaallit Nunaat annaalerlugu annilaanganaq soorlu taama apererusunnartarpoq. Uagut nammineersinnaavugut aamma. Nammineq sapinngereerpugut. Aamma pisariaqartinngilarput soorlu avataaniit siunnersortinik soorlu tikisitsiortorneq. Kalaallit amerlaqaat ingammik ilinniagartuut aamma amerliartorput. Maren Louisemut qujanarujussuaq. Qanoq takullusiuk eqqarsarpisi? Rosannguaq? Tassami eqqarsarnartorujussuuvoq. Ilumoortortaqarpoq Maralip oqaatigisaanut. Ila kalaallisut oqaatsit imaluunniit kalaallit kulturiannut pingaartitsineq imaanngilaq qallunaaluarnerusoq, aamma illuatungaatigut taanna isiginnittariaaseq ippoq. Una ila nunasiaataasimanerup eqqarsartaasia initoorujorujussuuvoq suli Kalaallit Nunaanni. Kulturi marluk, oqaatsit marluk, inooriaatsit marluk, imminut akulerunnikut, immaqa nunarsuarmi tamani nunasiaataanikuuni taamaappoq una pissuseq. Ukua kisianni soorlu nammineersinnaaleriartuaarneq illuatungaatigut immaqa aamma qununartortaqarsinnaagami nunasiaateqarnikumut. Ila takuleriartorlugu immaqa tassami alliartortugut arlaatigut. Pinngitsoorani illuatungaaqqartussaagami aamma. Ja. Kimmernaq, takullugu qanoq eqqarsarpit? Tassa ima. Assa oqaqqarusuppunga Maralip pajuk. Sapiik. Aamma ila tassa taanna qallunaaluarnermut inissipallattarneq ila, tupinnaqaaq nunatsinni nammineq oqaatsigut atorusukkigut apeqquserneqartoq. Una paasisimassagaluarpara ila oqaatsigut soorlu naggueqatitsinni inuit akornanni uagut kalaallit amerlanerpaajulluta suli kalaallisut oqaluppugut. Pissutigalugu taanna sorsussutigiuaannaratsigu aamma Samuel Kleinschmidtikkut ila tamakku oqalugiornikuupput qanga, allataanikuupput oqaatsigut. Kisianni una puigussanngilarput. Taamaaliortariaqaratta pissutigalugu taamaaliunngikkutta oqaatsigut tammartussaagamik. Tammanngujoorusaaginnaaveriarmat taanna taamaasiortariaqartoq kisianni aamma aajukua Kalaallit Nunaanni peroriartortut kalaallisut oqaluttut soorunalimi kalaallisut allakkusukkuni kalaallisut allassooq. Qallunaaluarnertut nipaqartariaqanngilaq. Una aamma puigunngisaannassuarput ila. Nunap inoqqaavini inunni uagut amerlanerpaajulluta nunatsinni oqaatsigut atorpagut. Siulliit ilaanniippugut namminersulertut. Taamaammat qallunaat naleqqiukkunnaarluta aamma una nukittussuserput takulaartigu. Tassunga kiggeqqaannaavinnata. Pikkorittorujuuvugut ila taanna puigulaartoortaratsigu sanilliukkaangatta, Danmarkimi systemi Europamiittut taakku atuleraangatsigit. Naggueqatitta takugaangamitigu sussaannaarluta nuannaartorisarpaatigut. Ilumoorpoq taanna tassa sanilliunneq allanut, islandermiunut sanilliunneq, akilinermiunut sanilliunneq, Danmarkimut sanilliunneq. Uagununa isigisussaagipput nammineq inuiattut suna nukittuffiginerlugu. Allanut sanilliuttaqattaarluta imminut millisikkaluttuinnartaratta aamma. Taannaana qimanniartussaagipput. Allanut imminut tatiginerulerluta immaqa. Massakkut uunga arlaatigut saalaanngualaariarutta soorlu Kimmernaq illit kingullermik ataatat aallakaatitassiarivaa qallunaajuvoq kalaallisullu nammineerluni imminut ilinniartissimalluni. Taava una aamma eqqarsaatigiummerlugu, qallunaanik kalaallisut ilikkarsimasunik takugaangatta. Amerlanerpaartaatigut qisuariartarpugut, uu, torrak, pikkorittutit, pikkorittutit. Taanna illit qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Ila eqqarsaatigilerlunga ikattarpara, uu, ataatapajuk kalaallisut uuma eqqarsoq. Assaa taamaammat pikkoritsinngissoq. Uffaana uagut qallunaatut oqaluttartut, immaqaluunniit kalaallit qallunaatut ataasinnguamilluunniit oqarfigitissinnaavippoq nunatsinni, uaa, qallunaat oqallorittut ila qujamasungaaratta. Taanna ila kalaallisut oqaluttoqartut ikingaarmata. Aamma Danmarkimukoorutit oqartarput, wow, wow, kan du snakke dansk, hvor er du dygtig. Altså, ilaatigut taanna tusartarparput. Kisianni taanna tupinnaqaaq, taava tassaniikkami ila eqqarsartariaaseq allaanerusariaqarmat tikittumik taanna ila. Qanga maraatiukkoorama oqaatiga Frankrigimiikkaangama bestillinguma tuluttut allaanngilaq akerartuisoq franskisumik oqaluttumut. Assigiinnarpaa immaqa kalaallisut oqalukkaluarama. Tassa takanani soorlu oqaatsit taama pingaartitsigivaa taava soorunami uanga franskisut oqaluttoqariaqassuunga ila Frankrigimut tikikkuma. Rosannguaq. Aappi, oqaasissarana puigoriga. Qanormaanna oqarniarli. Ilumoorpoq taanna soorlu avataaninngaanniit tikittut kaammattornerusariaqarpugut aamma immaqa uagut kalaallisut oqaatsinik ilinniaqqullugit. Illuatungaajunngitsoq uagut ingerlaannaq qallunaatut oqaluffigilerlugu. Killilersortoortaratsigit aamma. Nå ja, una aamma oqaatiginiarlugu. Amerlasoorujussuit suleqatikka soorlu. Kalaallisut ilinniarlutik aallartittarput. Kisianni uparuartortikkaangamik, uparuartortiinnaleraangamik matusarput. Ila ilinniaqquseqalutillu kalaallisut illuatungaatigulli aamma taamatut oqarneq ajorput kukkuvutit. Ila uanga kalaallisut oqaluttuuvunga kisianni saaffigineqartarpunga suli arlaatigut raatiukkoorsimagaangamaluunniit. Tamarmimmi oqartussaavutit tamaasaanngitsoq. Tamakku ila mikisuaqqat soqutigiunnaaraluarutsigit kisiannilu immaqa qanoq oqaatigerusutaqarnersoq tusarnaarnerullugu immaqa taava amerlanerit kalaallisut ilinniarusulissagaluarput. Killilersorneqartarnermut massakkut naqqissuisuninngaanniit. Massakkut soorlu Maren Louise aamma oqaatigisaatut, massakkut kalaallit ilinniagartuut aamma amerligaluttuinnarput. Taava ilisimasagut amerligaluttuinnarlutik. Taannalu naalagaaffik nammineq tigujartuaarnissaa, namminiilivikkiartuaarnissatsinnut ilissi qanoq eqqarsaatersuuteqarpisi, qanoq ataasiakkaatut iliorsinnaavugut? Kimerna. Inuiattut nammineerusukkutta. Immaqa una aallaqqaammut pingaarnerpaaq uanga inuttut nammineerusussuseq, uanga nammineq inuttut kissumiartinnanga nammineerusuppunga nammineerniarumalu qanoq iliussuunga. Perorsaanermiissooq meeraqanngilanga ila tuarfeqarfinniissooq. Kisianni taanna inuttut akisussaaffimmik nammineq tigussariaqarputit nammineerusukkuit. Inuunivit sinnera anaanavit paarisinnaanngilaatit ila. Naatsunnguamik. Uteqattaarinngikkaluarlugu. Rosa. Isumaqatigaara. Tassa akisussaaffik imminerminiippoq. Uparuartuinniarutta imaluunniit naammagittaalliorniarutta ullumikkut pissutsinut sooq kalaallininngaanniit makku atorfii anneri paarineqannginnersut taava aamma uagut akisussaaffigivarput taanna angorusullugu ilinniarnissarput arlaatigut. Massakkut aallakaatitsinera tamaanga killinnialissavarput. Qujanarujorujussuaq tamaani issiaqatigisinnaagassinnga. Aammalu isiginnaartut qujanarujussuaq maannakkut aallakaatitsinera kingulliugallartoq tassunga naanialissavarput. Unalu oqaatigerusuummerpara tamatta nunarput najugaralugu nuannaraarput. Taava ataasiakkaarluta nunarput sullitsigu taavalu immaqaluunniit meeqqatsinni aamma aallartissinnaavugut. Tamassi unnuk naalluarniarisiuk aasarsiorluarniarisilu qujanarlu ukiup ingerlanerani isiginnaartartunut. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit.